Meko. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtunga, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na William Ruto kwosa ũtongoi rasmi ũmũnthĩ kyathĩnĩ kĩla kyatwaĩw'a Kasarani. Atongoi kĩvathũkany'o ala mevikĩte Kasarani kũmũkathĩĩa Ruto kwa kũtw'ĩka mũsumbĩ. Ene nthĩ kĩvathũkany'o kũendeea na kumya mawoni ĩũlũ wa silikalĩ ĩla yalika ũtongoinĩ. Ũkunĩkĩli kwonany'a kana ũwau wa sukalĩ na wa kwambatwa nĩ nthakame nĩwĩkathĩĩte mũno. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya mũsyaĩĩsya ngũmanyĩthye tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Kwĩ ũmũnthĩ nthĩ ya Kenya nĩyakwata ũtongoi mweũ, kyathĩ kya kwĩthwa kĩthitũ kwa Mũsumbĩ William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩkyatwaĩw'a ũmũnthĩ kĩwanzanĩ kya Kasarani. Atongoi kĩvathũkany'o nĩmevikĩte kyathĩnĩ kĩu kĩla kyambĩĩe mwendonĩ wa saa 4 sya kĩoko. Ũla ĩ Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nĩwanengane mĩio ya ũtongoi kwa Ruto, ĩla nĩ vamwe na katiba ka nthĩ ya Kenya. O kyathĩnĩ kĩu, kĩvendela kya Mũsumbĩ wathyũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta nĩkyatheew'a na kĩla kya Ruto kyavikĩĩa na kũng'aĩw'a. Na ĩndĩ mwandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka aendee na kũtũmbanĩsya ngewa ĩsu, na yavya nĩngwĩthĩwa ngĩũnengeleelya o tũendeeyete. Tũiendeea nĩ kana ĩtina wa Akenya kũtwaĩĩsya ũsakũani matukũ 9 mwainĩ wa 8, kũsakũa mũsumbĩ mweũ na atongoi angĩ kwĩanana na katiba, yu nthĩ ya Kenya nĩyekwatĩa mũsumbĩ mweũ. William Samoei Ruto nĩwe mũsumbĩ wa katano wa nthĩ ya Kenya. Kyathĩ kya kũmwĩthĩa kĩthitũ Doctor William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩkyatwaiwa kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Kasarani mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ĩtina wa kũya kĩthitũ kya wĩa, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwanengane ũneeni wake wa mbee kũla kwĩ Akenya, ĩtina wa kwĩtha anathanĩte maũndũ kauta ĩla ũneekũnĩa maleve atw'ĩke mũsumbĩ woo wa katano. Joseph Kĩtheka nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Ndiye huyo sasa, rais wetu wa tano, rais mteule, Mheshimiwa Daktari William Samoei Arap Ruto. Ĩtina wa Kenya kũthi ĩleveni na kũsakũa mũsumbĩ ũmwe kwĩanana na katiba, yu kĩĩ nĩkyaumya mũthya vyũ kwĩ ũmũnthĩ. William Samoei Ruto nĩwe mũsumbĩ wa katano wa nthĩ ya Kenya. Tutulie tafadhali, tutulie. Kyathĩ kya kũmwĩthya kĩthitũ Doctor William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua kyataiwe kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Kasarani mũsyĩnĩ wa Ilovi. I, I, William Samoei Ruto, in full realization. Ĩtina wa kũya kĩthitũ kya wĩa, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwanengane ũneeni wake wa mbee vyũ kũla kwĩ Akenya, ĩtina wa kwĩtha anamathĩte maũndũ kauta ĩla ũneekũnĩa maleve atw'ĩke mũsumbĩ woo wa katano. Ruto nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwatũngĩa mũvea mũnene Akenya kwa kwĩtha manaũngamie nake mboyanĩ vamwe na timu yake mbaka mesa ũkwata ũsindi ũũ wa kĩhistoria. At this juncture, it is important for me to speak directly to the youth, and especially those who participated in one way or another in the election campaigns. I commend you for resisting pressure and enticement to be misused as agents of conflict and disruption during the electioneering period. I also congratulate those who went out to seek various roles within campaigns and election, thus playing their part in keeping Kenya's democracy robust. Even if your candidate did not win, your participation in the activities of our political parties, campaigns and elections is the beginning of political internship. Nĩwatũngie mũvea mũnene mũvea wa koti vamwe na maovisaa ma mũuo kwa kwĩtha manakũnie wĩa wa kwendeesya mpaka ũtongoi mweũ wakwatĩkana vaa nthĩ ya Kenya. The performance of our security services, the performance of the IEBC and the judiciary was put to severe test. By and large, these institutions lived up to our expectations. We can only aspire to do better in future, and I give my undertaking that my administration shall work to ensure that the bar is raised even higher for the next general elections. Kavindanĩ kau Ruto nĩwakathĩĩe mũno kwĩana kwa Kenya kĩ-ndemokrasia, aikathĩĩa kũsakũa kwa aka aingĩ ũtongoinĩ ũsakũaninĩ mũthelu. A significant dividend of our electoral and democratic process is the tremendous achievement we made in breaking the glass ceiling by enhancing the participation of women in leadership. Seven women were elected as governors, up from three in the last election. 29 women were elected as members of the National Assembly, up from 23 in 2017. Seven women deputy governors and three women senators were elected as well. Nĩwakathie mũno nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC vaa Kenya kwa kwĩthĩwa manatwaĩĩsye ũsakũani mũtheu na wĩna umĩlu kũla kwĩ Akenya. We have come a long way in our nation's journey to freedom, and going by our most recent performance in these elections, we conclude in confidence that we are almost home. Allow me, ladies and gentlemen, to single out the Independent Electoral and Boundaries Commission for special commendation for the courage to do the right thing under exceptionally challenging circumstances. Mũsumbĩ Ruto nĩwatavya Akenya nĩ wa kwĩtha na mathĩte kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle vaa Kenya, aiweta yu ambĩĩsye kũtheesya fertilizer kuma silingi 6,000 mbaka silingi 3,500 nĩ kenda kũkĩlya aĩmi. Aiweta fertilizer ũtonya kwambĩĩa kwĩtha kĩla kaunti kwambĩĩa wiki ũkĩte. Subsidy interventions are prone to abuse, they distort markets and create uncertainty, including artificial shortages of the very products they seek to subsidize. The cost of living challenges are related in our respectful submission to production. Our strategy to bring down the cost of living is predicated on empowering producers. Joseph Kitheka, Vilingi wa Mauvoo. Mũsyaĩĩsya, tũisyokea ngewa ĩla nĩnĩ na ũsomea nĩ kana kwĩ ũmũnthĩ nthĩ ya Kenya nĩyakwata ũtongoi mweũ. Kyathĩ kya kwĩthwa kĩthitũ kwa Mũsumbĩ William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩ kyatwaĩwa ũmũnthĩ kĩwanzanĩ kya Kasarani. Atongoi kĩvathũkany'o nĩmevikĩte kyathĩnĩ kĩu kĩla kyambĩĩe mwendonĩ wa saa 4 sya kĩoko, ũla ĩĩ Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nĩwanengane mĩio ya ũtongoi kwa Ruto, ĩla nĩ vamwe na katiba ka nthĩ ya Kenya. O kyathĩnĩ kĩu, kĩvendela kya mũsumbĩ wathyũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta nĩkyatheew'a na kĩla kya Ruto kyavikĩĩa na kũng'aĩw'a. Benjamin Mwaka nĩvikĩte Kasarani na atũmbanĩsya ngewa ĩno. I, William Samoei Ruto. Doctor William Ruto yu nĩwe mũsumbĩ wa katano ĩtina wa kũĩthwa kĩthitũ kũtongoesya nthĩ ĩĩ nthĩnĩ wa myaka yũkĩte 5. I assume as President of Kenya. Of the Republic of Kenya. Kĩmĩao kyathĩnĩ ta kĩĩ, asumbĩ ma nthĩ kĩvathũkany'o maĩle amba kũvika. No kana ĩndĩ mũsumbĩ mũsakũe akavika, na ayĩatĩĩwa nĩ mũsumbĩ ũkũthyũmũĩa wĩa. Mĩtalatala ĩĩ yonthe nĩyĩatĩĩiwe. President Kenyatta aivika wa mũthya na kũũngamĩa pareti ya mũthya ta mũnene wa ita sya nthĩ mbee wa ĩseso ya kũĩthwa kĩthitũ kwa ũtongoi mweũ kwambĩĩsya. I, Martha Karambu Koome, Chief Justice of the Republic of Kenya, do hereby introduce to the people of Kenya the President-elect, His Excellency Honorable Doctor Ruto William Samoei. Kwa kawaida, ungu wa katiba kaa ka mwaka wa 2010, kyathĩ kya kũĩthya kĩthitũ kya President mweũ na mũnini wake kyaĩle ũtwaĩw'a katĩkatĩ wa mwendo wa saa 4 sya kĩokonĩ na kũthela saa 8. Mũandĩkĩthya wa makoti Mwandu Ann Amadi nũũtongoesye ĩseso yĩĩ ũkũsĩnĩ wa mũsili wa makoani Mwandu Martha Koome na mũnini wake Philomena Mwilu. Kwĩsĩla mĩtalatala ĩĩ, Amadi amaĩthya kĩthitũ Ruto na Gachagua na kwĩkĩa saii wavĩthyo, na ĩndĩ moosa kĩlaũnĩ kyeũ ta President na mũnini wa President wa Kenya. The discharge of my duties. And committed to my secrecy. And committed to my secrecy. So help me God. So help me God. Tumpongeze kwa makofi Mheshimiwa Naibu wa Rais. And that I will protect and uphold and uphold the sovereignty, the sovereignty, integrity, integrity, and dignity and dignity of the people of Kenya. Of the people of Kenya. So help me God. So help me God. Ĩtina wa kũĩthya kĩthitũ, nthĩ ĩvuso ya President William Ruto kũnengelelw'a mĩio ya ũthũkũmi ya ũsumbĩ na ya ũkũmũ ta mũnene wa ita, na ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe atw'ĩka mũnene na komanda mweũ wa ita, ũla eĩ mũsikalĩ mũtetheesya wa President Kenyatta oosa wĩa na ũnyanya mweũ o ũndũ ũmwe ta anene ma ita. Yu onthe maũkũmũ moo mathamĩĩa kwa Ruto. Na no kana kwonany'a mũminũkĩlyo wa ũsumbĩ wa Uhuru, ita syĩ na ĩvuso ya kũtheesya kĩvendela kĩ mwanya kya President wathyũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta na kwambatya kĩvendela kyeũ kya President mweũ William Ruto. Kĩvendela kĩĩ kyeũ nĩ wonany'o wa silikalĩ mbya kũlika ũtongoinĩ. Tumpe makofi Mheshimiwa Rais anapopokea bendera hii. Kyathĩ kĩĩ nĩkĩvikĩtwe nĩ asumbĩ mbee wa 15 ma nthĩ kĩvathũkany'o sya nza na ala makũsĩĩa kũmũkathĩa na kũtũngĩa mũvea ene nthĩ ma Kenya kwa ũnyuvani wa mũuo. Ĩtina wa ĩkyathĩ ĩndĩ yĩ ĩvinda ya mboya na mbathi syĩ mwanya kũathimĩa ovisi ũũ mweũ. Kyathĩ kĩĩ kĩvikĩtwe nĩ mbee wa ene nthĩ 50,000 kuma ikono syonthe sya nthĩ. President wathyũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta nĩwenũka, na President mweũ oyu nĩ Doctor William Ruto, ũla nthĩnĩ wa myaka ĩĩ yũkĩte 5 yĩkwĩthĩwa yĩ mĩanu kũmũthima kana yo nũneanĩisye kyonthe kĩla wathie ene nthĩ ungu wa kampeini sya Kenya Kwanza na manifestonĩ yake yĩ nguma na ĩla ĩsikanĩe ta The Plan. Myaka ĩĩ 5 yĩitũmĩka no ene nthĩ no kana kũĩkĩĩthya nĩmavikĩĩa kũsũanĩa na kũisya kana ũtongoi wa President William Ruto nũneanĩisye ũtongoi mweũ, ũtongoi wa maendeeo. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa kĩwanzanĩ kĩnene kya mathaũ kya Kasarani nĩ mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea mũno mũndũ Benjamin Mwaka kuma Kasarani. Na ĩndĩ twĩ ngalĩko sya Kasarani nĩ kana kyathĩ kya kwĩthwa kĩthitũ kya Mũsumbĩ William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩkyatwaĩiw'a mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala kevikĩtwe nĩ atongoi anene kĩvathũkany'o ma nthĩ kĩvathũkany'o. Katĩ wa atongoi ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩu nĩ Mũsumbĩ wa Tanzania Suluhu Hassan, Mũsumbĩ wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, wa Rwanda Paul Kagame, wa South Sudan Salva Kiir na Felix Tshisekedi wa Congo, katĩ wa asumbĩ na atongoi anene silikalĩnĩ sya nthĩ kĩvathũkany'o. Atongoi ala maneena kyathĩnĩ kĩu nĩmamũkathĩĩa Mũsumbĩ William Ruto na kũmwendea ũtongoi wa nthĩ ya Kenya ũla waĩlĩte. Na ĩndĩ mwandĩki witũ wa maũvoo Angelina Mose aendee na ũtũmbanĩsya ngewa ĩsu, nĩngwĩthĩwa ngĩũnengeleelya yo tũendeeyete. Tũendeea nĩ kana nĩvatonyeka mawau me mũisyo ta wau wa sukalĩ kana diabetes na wa kwambatwa nĩ nthakame, hypertension, makekathĩĩa mũno isionĩ mbingĩ ethĩwa ene nthĩ maikeyumĩlasya tene na kũkunĩkĩlwa umo kana ũima wa mĩĩ yoo mbee wa mawau ma aya kwĩthĩwa maimakwata. Ũu nĩ kwĩanana na Ndakĩtalĩ Marilyn Kagwana aithũkũma na ikundi yĩte ya silikalĩ vala matwaĩsye ĩseso ya ũiiti na ũkunĩkĩli wa ũima wa ene nthĩ vate ndĩvi mũsyĩnĩ wa Tala. Aingĩ ma ene nthĩ mayĩyumĩlya kũkwata ithimo sya mana. Ĩngĩ ene nthĩ aingĩ nĩmavikĩĩa na kwĩthĩwa mayĩelew'a ũndũ wa kwĩsianĩa na mawau aya. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Ũima wa mwĩĩ wĩ ũndũ wa vata mũndũnĩ. Mawau ala maoneka maendee na ĩkathĩĩa na kwĩkumbĩla ene nthĩ ingĩ isionĩ sya Matũngũlũ nĩ ũwau wa kwambatwa nĩ nthakame, na ĩngĩ ũwau wa sukalĩ, na ala maemeleele ene nthĩ ingĩ, na mũno ala mena ũkwati mũnini kuma isionĩ kĩvathũkany'o. Na ũu w'onthe nĩwaumbũlwa nĩ Ndakĩtalĩ Marilyn Kagwana ĩtina wa ũtongoesya ĩseso yĩĩ ya kũthima ene nthĩ na kũmanenge maũtao kũkonya ũiiti. Magonjwa ambayo ina affect watu wetu wa Tala mingi ni diabetes na hypertension, na kwa sahii tumepata pia wagonjwa kadhaa tumewarefer kwa hospitali. Ĩtambya yosiwe ĩtina wa kwĩthĩwa ene nthĩ ingĩ meavinyĩĩe na mate na ũkwati, angĩ moo me na ũkũũ na ala matatonya ũvika masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o kũkwata ũiiti, ĩndĩ maendee na ũvinyĩĩka mĩsyĩnĩ yoo. Na leo hii tuliona tukuwe na medical camp, tulete hospitali karibu na watu wetu wa Tala, kwa maana tuliona kuna magonjwa kadhaa inawasumbua, kuna diabetes, kuna hypertension na kuna wengine hawapendi kufika hospitali, tukaona tuwaletee hiyo huduma hapa, na kwa leo tunafanya hiyo huduma kwa free. Kwĩthĩwa na ĩtambya ala maĩkwata mana vate na ndĩvi o na ĩmwe, Ndakĩtalĩ Kagwana nĩwathima kũlya ene nthĩ kwĩyumĩlya, na mũno mũno ala methĩĩtwe maitũmĩa ndawa sya mĩũndanĩ mbee wa kũkũlya maũtao kuma kwĩ mĩvĩanĩ ya ũiiti, na ĩngĩ kwĩthĩwa mavikĩe na ũvinyĩĩwa nĩ ndawa ila methĩĩtwe maitũmĩa. Kulingana na uchunguzi ambao tumefanya, kuna wale ukweli wanapenda kutumia mitishamba, lakini tungewa advise kwamba waweze kukuja hospitali kwanza. Huwezi tumia dawa yoyote bila kupimwa na bila advice yoyote ya daktari. Kwa hivyo ni vyema mtu unakuja hospitali kwanza, unapima na unapewa dawa na daktari, kwa maana yeye ndiye atakuelezea jinsi ya kutumia hizo dawa na kuweza kucontrol huo ugonjwa. Amwe ala methĩwa maikwatĩkana na mawau kĩvathũkany'o nĩmethĩwa mainengeleelw'a maũtao na angĩ kũtũmwa masivitalĩnĩ kũkwata ũiiti mbeange. Angĩ moo mateĩsĩ kana me na mawau mĩĩnĩ yoo, ĩndĩ kũvikĩĩa na ũmanya. Ukiangalia kitu kama diabetes na hypertension inaletwa sana sana na lifestyle ya watu. So kwa kupitia kuwapima pia tunawa advise vyakula vya kukula na pia dawa za kutumia na jinsi wanaweza endelea kutumia hizo dawa wasiachie katikati ili kuweza kucontrol hiyo ugonjwa. Nĩ mwanabiashara wa kũu Tala nthĩnĩ wa Machakos County, na nĩvĩtĩte nĩnoona mainengane free check-up ya ũima wa mwĩĩ, na nĩnoona nũseo nũke nĩsiw'e ũima wakwa wa mwĩĩ. Nĩnathimwa pressure na natũmwa kwa ndakĩtalĩ, na nasiw'a, naelesya ũndũ ngwĩw'aa, na nanewa ũiiti. Na nĩ mwendee na kũtũthokea mũno kũu sokonĩ witũ wa Tala, nũndũ andũ aingĩ mĩĩ yoo nĩyeewie naĩ. Ndakĩtalĩ ũyũ nĩweethĩwa aiweta kana aingĩ ma ene nthĩ nĩmakusaa ngoo ĩtina wa kũvũvũany'a na kũnengeleelw'a maũvoo makonetye ũiiti ma ũvũngũ, kana motao ala mavikĩĩa na ũmalulutĩkya, aiweta kana mowau onthe me na ndawa na nĩmatonyeka makaiitwa. Kama diabetes na hypertension, kuna watu wanaogopa, wanaona ni kama wakipata hizo magonjwa watakufa, lakini hiyo si ukweli. Kuna tiba na ni bidii ya mtu na juhudi ndio itafanya apone. Vilingi wa Maũvoo kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ngewa ĩsu ya Boni Mũtĩsya yamba ũtũnenga ĩvuso twose ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩngwĩkwatya kyumwa kyaku kĩ kĩseo na mũthenya waku watinda nesa. Na yu nĩnaũthokya kĩlungunĩ kitũ kya Tũneenany'e. Ve mũndũ ũthataa akamena thĩna, akasya thĩna ũũ nĩnaũmena yu, na ĩvia yĩkeenda jinsi ya ũthatu isu to positive, ĩketha ĩ kĩndũ kĩseo kyaĩkana aesya, nyie ndikakw'a nja. Nĩvathasya maandĩko membolethya ĩũlũ wa ũthatu. nĩ mũio, na ĩvinda yĩmwe mũthei ũmwe aisye kana ngoo ya ndia nĩyo yĩkalaa na ũthatu. Ethĩwa ĩkũlyo yu na angĩ maingĩ nĩmeũkũtuma wĩthũa mũtwe waku, ndũkamake, ndũkethĩwe na nzika, ĩkala nthĩ tũneenany'e. Mũndũ no ũthata, mũndũ ema ũthata. Ndakũtũka kuma January mpaka December ndwathata. O na mathaa ndwamba ũthela, ene Mbivilia ĩtwĩa nengĩ na ndũkakome na ũthatu. Ĩndĩ lakini, ĩndĩ mũndũ no nginya athate. Ũla wĩkaa ĩtina wa kũthata, nĩw'o mũthũku. Syana syĩ na thĩna. Ũkethĩa mwana nũkona nyũmba, wĩ mũtavye ũndũ ndekwĩka. Ũmweaa nĩ kana etw'ĩka mũndũ. Asyai tũtonya kwĩka ata kenda twĩthukĩĩsye syana sitũ na tũimanya kana o nasyo syĩ na mawoni na nĩsyĩw'a w'o ĩla syĩkwona ũndũ tũthatĩte? Akatw'a kwĩfanasya atĩ mũndũũme ndaĩaa, kĩĩ kĩyĩkũaa, stereotypes isu syaĩlye. Tũneenany'e kĩla Wakelĩ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea mwega ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩte transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte, the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa ona ũkatema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Ũvano ũũ ũtũmĩkaa kwonany'a kana ngalĩ nĩsyĩkwongeleka kuma ngalĩkonĩ ya kw'oko kwa aka. We nĩwĩsĩ silanga wa Masinga ũla wĩ kauntinĩ ya Masakũ? Silanga ũũ wĩ mũvakanĩ wa kaunti ya Masakũ na Embu. Silanga ũũ wĩ na ũliku wa mita 60 na ũasa wa mita 2200, na ũkuaa kĩw'ũ kya milioni 4.9 cubic meters. Silanga ũũ wĩ nzĩa ya kwĩta kĩw'ũ nza, kana kĩla twĩtaa spillway. Kĩw'ũ kya silanga ũũ nĩkĩtũmĩkaa kũthiũũkya turbine ũseũvyanĩ wa sitima. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendanie ĩmwe. Vena vata wa amũika kwĩsũvĩa na kwĩvetangana na ndawa sya kũmila na nzovi ila itonya kwĩkĩa ũima woo wa mwĩĩ mũisyonĩ. Ũũ nĩ kwĩanana na mũtumĩa ũmwe kwa ĩsyĩtwa Malonza Keng'uta, na ũla wĩ na ũkũũ wa myaka 91, na ũla wĩthĩĩtwe e vundi wa ngũa mũsyĩnĩ wa Kitui kwa kĩlungu kya myaka 61. Kĩthito kyake kya ũtumi kyumanĩte na silikalĩ ya Kitui kũmũvetangĩa umya wa koti ta nzĩa ya kũmwaĩlĩlya ũkwati wake. Malonza nĩwaweta kwĩthĩwa ataa metho kwa ĩvinda yĩĩ yonthe nĩkwĩthĩwa ndaalika nthĩnĩ wa ũtũmĩi wa nzovi kana ndawa sya ũmila. Na ĩndĩ Onesmus Kyalo ena ĩ ngewa. Mũsee Malonza Kĩng'ũta, mũtumi wa ngũa vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, aumĩte Matinyanĩ, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩ ũmwe waendee na kũseng'ya andũ aingĩ kumana na ũkũũ wake wa myaka 91, vala myaka 61 waendee na kwĩmanthĩa kyaũya kya kĩla mũthenya kwĩsĩla ũtuminĩ, vala wambĩĩsye kũkinya masinĩ ũũ mwakanĩ wa 1954, ĩtina wa kũkwata maũvundĩsyo ma ũtumi kuma kũla kwĩ vundi mũnyanyae kwa ĩvinda yĩu, vala wambĩĩsye wĩa ũũ kwa wendi na kĩthito. Malonza kwĩthĩa ũkũũ wake ũtomũvĩngĩĩsa ũthũkũminĩ wake, silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩnamumĩsye koti ũla ũneethĩĩtwe ayĩva kwondũ wa ũthũkũmi wake no kana kwongelanga ũkwati wake. Iti nĩvo naumie sukulu. Nauma sukulu namba ũitua kũla kũndũ na kũũ kũtemewa ngonge. Yu nauma tua nĩvo naumie tua 54 nooka Matinyanĩ. Nĩvo navundĩtwe ũvundi. Na navundĩtwe yu nauma vu naendie ũthũkũma Mbitinĩ. Nathũkũma Mbitinĩ mwaka ũmwe. Nauma Mbitinĩ naĩ Mũseve. Nathũkũma myaka ĩlĩ, myaka ĩtatũ. 60, 61, 62, 63 nĩyo naumie Mbitinĩ. Nasyoka Matinyanĩ. Nasyoka Matinyanĩ, ndyaaĩkala. Naendie o ndatĩka, nauma Matinyanĩ nooka Kitui. Nooka wa Kitui 63. Malonza nĩwaweta kwĩthĩa ataa metho na maaũ make mena vinya wa kũkinya masinĩ ĩĩ ya ũtuma kumanĩte na kwĩthĩa ataatũmĩa nzovi. Aimenda amũika kwĩvetangana na nzovi kana makavo ila itonya kũtuma maasya vinya kwĩ tene. Naĩ wa mũvĩla kĩwanzanĩ kwa Mũkoma. Nakũna mũvĩla myaka 8. Nĩ kamwana, na natwaanie 56. Nĩvo natwaanie. Ndinyusaa sikala kuma nasyawa ndyanywa ũkĩ. Ndyanywa sikala. Syĩndũ isu syonthe vai kĩmwe nanywa. Manambĩngĩĩsaa navu ĩtina, lakini mooka mandumĩsya ta nĩ mũtumĩa. Nĩneewa mbesa sya kanzũ ndikambĩle kumya natumĩsw'a. Ĩngĩ nĩwakũlya silikalĩ kũkwata mbau kĩsomo kya maũndũ ma ũvundi vaa nthĩ ya Kenya nĩ kenda kũtetheesya amũika na ũmanyi, vala waweta viasala wa ũtumi wĩ na ũkwati, na kwa myaka ĩĩ yonthe ndaathũkũma wĩa ũngĩ eka ũũ wa kũtuma, na vai mũndũ waĩle kũũvũthya. Vala waweta ena maũndũ ũtonya kũkathĩa kumana na wĩa ũũ wa ũtumi. Methũvĩe no kũvika vu nĩvikĩte. Ĩĩ, ve syĩndũ mũya iteũmũtwaa ndũnyũ. Ĩĩ. Yu we waya. Syamba kũvikya vandũ ava. Ĩĩ. Yu ndakethĩa nĩnaye syĩndũ isu twĩthĩa twĩneena. Kwanza nĩthĩa nakwie. Ũĩ, wĩ mbesa nũndũ ndyaathũkũma ũngĩ. Na nĩ na andũ angĩ mombĩta tata mena ing'ethw'a. Angĩ mambĩtaa ũmau mona ing'ethw'a. Na wĩa ũũ nĩ ndyaona wĩ na kĩvũthya vala nĩĩ. O na wĩvo Kĩng'ũta nĩwaweta kwĩthĩa maũndũ ma kĩ-ũmũnthĩ ma tekinolonjia manaetie masinĩ sya ũtuma sya mwaki, ũkwati wa mavundi ma ũtumi nũtheete mũno, ĩndĩ ndekw'a ngoo aendeea na ũthũkũmi wake. Natuma avulu, avuloli, tũvuti, malinda, sijui. Kwa kũyaĩ mbesa sya ũvundi, lakini nĩtwatumaa ngũa. Tũkyambĩĩa ngũa twaĩvasya mũtono silingi 3, silingi 4, na yu kyakũkya kyendete ũyu kyovika silingi 300 kana 400. O na isi syĩkw'o. Ĩĩ, o na isi sitima isu syĩkw'o, ũthee icio nũkwĩ mbesa. Mũsee Kĩng'ũta nĩwaweta ũkwati wake wa kĩla mũthenya umaa vaa ve masinĩ ĩĩ na nũmũvetete ntheko na kwĩtwa masyĩtwa ma mbala moko, ĩndĩ e ĩvianĩ ĩĩ ena mũuo nũndũ nĩwĩsĩ kĩla mũthenya nũkũkwata kĩndũ kya kwĩyendeesya kĩ-mĩkalĩle. Wĩa ũla mũndũ ũkũthũkũma, ethĩwa nĩ ũvundi, ethĩwa no kũvũa kyeiva, ũu nĩw'o wĩa ũla wĩ wake. Yu avũthya wĩa umya ũngĩ va? Ĩĩ, nĩtakethĩa navũthisye ĩ, numya va? Ĩĩ, ndĩthĩa ngĩma kũya mũsyĩ, kĩvalũa nĩkyo, ĩĩ, nakwa ũkĩthĩa nalelile vinya. Ndĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisyokea ngewa ila nini na ũsomea vu mbeenĩ nĩ kana kyathĩ kya kwĩthwa kĩthitũ kya Mũsumbĩ William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩkyatwaĩw'a mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala kĩvikĩtwe nĩ atongoi anene kĩvathũkany'o kuma nthĩ kĩvathũkany'o. Katĩ wa atongoi ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩu nĩ Mũsumbĩ wa Tanzania Suluhu Hassan, Mũsumbĩ wa Uganda Yoweri Museveni, wa Rwanda Paul Kagame, Salva Kiir wa South Sudan, Felix Tshisekedi wa Congo, katĩ wa asumbĩ na atongoi anene silikalĩnĩ sya nthĩ kĩvathũkany'o. Atongoi ala maneena kyathĩnĩ kĩu nĩmamũkathĩĩa Mũsumbĩ William Ruto na kũmwendea ũtongoi wa nthĩ ya Kenya waĩlĩte. Angelina Musee nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Excellency Denis Sassou Nguesso, President of the Republic of Congo. Welcome, Your Excellency. Nĩ kyathĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ ndongoi kĩvathũkany'o mevo ma president ma nthĩ sya Africa ya umĩlonĩ wa sua na ma nthĩ ingĩ kũkũsĩĩa mũsumbĩ ũla wathũmũĩa wĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, Uhuru Kenyatta, enengelelye mũsumbĩ wa katano, Doctor William Samoei Ruto, mĩio ya kũlika ũtongoinĩ. Mapresident ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ evo Yoweri Kaguta Museveni wa nthĩ ya Uganda nĩwamwenda Mũsumbĩ William Ruto kũĩkĩĩthya kana silikalĩ yake nĩyakwatĩanĩa na ila ingĩ sya ĩlembeta ya Africa ya umĩlonĩ wa sua kyeleelonĩ kya kũete maendeeo. I congratulate His Excellency Ruto. I thank His Excellency Uhuru on behalf of the presidents who have come here. I did not come here to give a lecture about this or that, but I thought that in order for Uganda and Kenya and Tanzania and Congo and Burundi and Rwanda and South Sudan and Somalia, which is coming now, in order for us to catch up with the United States, we need also to look at the issue of the regional market. Because when you produce, who buys? The more people that buy from you, the better for the business and the better for job creation. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ President wa nthĩ ya Burundi, Evariste Ndayishimiye, na ũla wathingĩlĩle kana metho onthe ma nthĩ sya Africa ya umĩlonĩ wa sua me kũla kwĩ Ruto mayĩkwatya kana ũtongoi wake nũkwĩthĩwa mwaĩlu na wa kũkwatany'a ĩlembeta yĩĩ kĩũtandĩthya nĩ kana kũũkĩlya ũkwati. Wakenya na jumuiya, Wakenya na jumuiya ya Afrika Mashariki kwa ujumla wanatazamia kwa hamu uongozi wako, ndugu yangu Ruto, ambao utachukua sio tu kuipeleka nchi yako mbele kwa kimaendeleo, bali pia kuimarisha ushirikiano wa kikanda. Samia Suluhu, na ũla nĩ mũsumbĩ wa nthĩ ya Tanzania, nĩwakathĩĩa nthĩ ya Kenya kwa kũtwaĩsya ũnyuvani wĩ na mũuo aithingĩlĩla vata wa kũthũkũma me mũamba kũũkĩlya Africa ya umĩlonĩ wa sua. Ndugu zangu wa Kenya, tunawapongeza nyinyi kwa kuonesha ukomavu wa demokrasia na kumaliza uchaguzi salama, na leo tuko hapa pamoja kama Wakenya na wa East Africa tunashangilia uapisho wa rais wetu mpya. Nataka niwaambie ndugu zetu wa Kenya, kama kuna zawadi mlioitoa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka huu, ni zawadi ya amani mlioiweka katika uchaguzi. Mapresident aa nĩmamũkatha mũsumbĩ ũla wathũmũĩa wĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, Uhuru Kenyatta, kwa kũthũkũma nthĩ ya Kenya kwa kĩlungu kya myaka 10. Tunawapongeza sana. Tunawapongeza sana ndugu yetu William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, pamoja na ndugu yetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Naibu Rais wa Kenya, kwa kupokea rasmi jukumu la kuiongoza Kenya leo. Katika hatua hiyo ya pongezi, tunamshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta kwa kumaliza vyema kuitumikia nchi yake na kuitumikia kwa mafanikio makubwa. Hongera sana. Pongeze Wakenya wote kwa kufuata mioyo yao wakati wa kupiga kura na kuthibitisha kwa mara nyingine ukomavu wao wa hali ya juu na kuonyesha ulimwengu viwango vya demokrasia yao. Kwanza, hongera kwa Mheshimiwa William Ruto kushinda uchaguzi. Pili, namshukuru Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa kuongoza Kenya kwa miaka 10 iliyopita. Hongera. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Nthĩnĩ wa kũendeea kũtanĩa na kwĩyũmbanĩsya kũmumasya Queen Elizabeth the Second, mũsavala ũla wĩkw'ĩte mwĩĩ wa Queen nĩ wauma Balmoral kũthi Edinburgh, vala makili ma ene nthĩ meendee na ũnengane ngethi syoo sya ũkiakisyo. Twĩendeea nĩ kana atandĩthya ndũnyũ ya Manzata na Matũngũlũ nĩmenda ũtongoi mweũ wa silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kũthĩnĩkĩa thĩna ũla methĩĩtwe maiteta sokonĩ ũũ, kwĩvo kũthĩnĩkĩa mathĩna ma ũng'ei wa malĩ ĩla ĩseũvĩtw'e sokonĩ ũsu, kũtetheesya mwene nthĩ aeke kwasya malĩ yake. Twĩ thĩna wa syoo, syoo syoiwe mĩomo, wiio wa ng'ombe w'onthe mwanange. Vai ũsalama wĩ vava, twĩ na thĩna mwingĩ. Kwoou twĩkũlya kanzũ yandĩke watchman ũsungaa malĩ yoo ĩla twaakĩwa vava, nũndũ itaa mbingĩ syũyawa na andũ, na wiio waya, mĩomo nĩnoiwe yonthe, ona andũ vai vandũ metethya. Na institution ĩla yĩandĩkaa andũ aingĩ nĩno tũtũaa, nũndũ vaa wĩ mbesa, na ũte na mbesa wĩnũkaa na mbesa, nũndũ waneenea ng'ombe ya mũndũ nũnengwa mbesa. Ĩndĩ tũthĩnĩaa vaa kwĩkalaa kũilalamĩkwa, nũndũ kĩndũ kĩĩ twambĩĩsye ũneena tene. Na ĩtũsaanĩaw'a kwa county government, even the national government, nũndũ twĩw'aa ĩ, wafanyibiashara wadogo wadogo. Ithyĩ ko tũkũnaa biashara myaũ nũndũ tũyĩsaa kwona mũndũ twĩwa ĩtũfandĩwe in any way. Yu funds ityo tũũsyendaa na tũisũvĩwa. Nĩ mũthũkũmi vaa sokonĩ wa ũũ wa Tala. Ve sokonĩ ũũ twĩ na mathĩna maingĩ mũno vyũ. Nithyĩ tũũthĩnĩa vaa na mbesa nithyĩ tũumya koti. Koti nĩ witũ. Nĩũkũlya kwa ndaĩa ngavana, kyoo kĩya kĩte kyake, shedi yonthe ĩte mbake, tafadhali kwa ndaĩa. Sisyai ona syoo ii, keka syoo ii moka makatwĩkĩĩa mĩomo, maitũandĩkĩa masyĩtwa, meka nesa mũno na maitwakĩa shedi. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũsyaĩĩsya, ngĩsyokethya twĩamba kwosa ũthyũmũo, ngĩsyokethya nĩngũkũetea ngewa ĩsu ya Queen Elizabeth. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea ta mũndũ. Ĩĩ. Nĩngũkũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩte transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika, w'o wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa ona ũkatema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu Wasya wa Mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa Mũĩmi. Mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV, ngũthokye nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũsili. Tene, kũthi kotinĩ kweethaa kwĩ thĩna mũno. Waĩ waĩle ũtũmĩa wakili nĩ kenda wĩthĩe nĩwavika kotinĩ. Lakini ũmũnthĩ, ona mwene nthĩ wa kawaida nũtonya kũkĩla na aketwaa kotinĩ. Rights sya mawĩthyũlũlũko, environmental rights. Rights ii nĩ ta syĩva? Nĩ rights mbingĩ. Kĩndũ kĩla kyonthe kĩkwĩthyũlũlũkĩte kya nthĩ nĩ kĩndũ kĩseo, na kĩ katika ila standard syĩtĩkĩlanĩte katika kĩndunia. Katiba ka 2010, 2011, nako kailyĩ ata wasianĩsya na kala ka vu mbeenĩ? Ĩla nthĩ ya Kenya yoosie ũsumbĩ, yoosie ũsumbĩ na katiba kaendete kakaneenanĩw'a kũũya Ũingereza. Serikali nĩ nthũku, serikali ndĩatĩĩaa. Serikali ndĩkũtũvinyĩĩa. Ndĩkũtũvinyĩĩa. Nĩyo katiba, mwĩao wa katiba waĩtye kana serikali nĩwe nakwa. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Na ala me ũtongoinĩ we silikalĩ, nithyĩ tũsakũĩte. Nithyĩ tũsakũĩte. Mũndũ mwene nthĩ wa vaa ya nthĩ no aete mjadala akasya kana mwĩao ũũ, yani ithyĩ taseũvisye. Mũvĩa wa mbunge nĩmo maseũvasya mĩao. Nĩ mũvea, ekai ũmũnthĩ tũneenanĩsye ũvoo wa mathĩna makwataa syana nini katĩkatĩ wa myei 6 na myaka 5, ĩla tũmĩtaa malnutrition, kana kwĩtha mwĩĩ ũte na lĩu wĩanĩte. Na nthĩnĩ wa syana sitũ ila ikomaa sivitalĩ, 30 ĩũlũ wa 100 syĩthĩawa na thĩna wa malĩu. Na wĩthĩaa syana ii syĩ na mathĩna ma malĩu nosyo mũno mũno syĩthĩawa na mowau ala mavinyĩĩe mũno, na nosyo mũno mũno itiawa nĩ thayũ woo. Na twaneena malnutrition, wĩthĩaa twĩneena maũndũ elĩ mũno mũno. Kya mbee nĩ kwĩthwa ũte na lĩu o na ũmwe, ĩla tũmĩtaa marasmus. Na kana kena marasmus kethĩawa ke kamosu. Waisya ngambu ũkethĩa vaingwa nyama. Waisya ituo ũkethĩa vaingwa nyama. Waisya kĩkonde wĩthĩa nĩ kĩvũthũ, kana nĩkĩsangĩte. Ĩu nĩ kwasya kethĩĩtwe kate ũkwata lĩu wĩanĩte, kwoou kethĩĩtwe kaitũmĩa mauta ma mwĩĩ na masoo ma mwĩĩ nthĩnĩ wa kũtuma mwĩĩ ũthũkũma. Na mũthemba ũla ũngĩ tũwĩtaa kwashiorkor, nao wetawe nĩ kwĩthwa kana kate ũkwata lĩu ũla tũwĩtaa protein wa kwĩanĩa. Na nũndũ wa kwĩthwa kate na protein wa kwĩanĩa, ĩtumaa nthakame yako yĩthĩawa na thĩna, ũkethĩa yĩtonya kwĩkalya kĩw'ũ nthĩnĩ wa mĩkiva, na kĩw'ũ kĩuma nthĩnĩ wa mĩkiva kĩilika nyamanĩ, na mwana atimba. Mathĩna aa onthe me atatũ maetawe nũndũ tũnengae syana sitũ kana tũmĩtaa weaning, nĩkwĩthwa twĩwinĩaa syana sitũ nesa. Weaning kana lĩu ũla tũnengae syana waĩle kwĩthwa wĩ balance kana wĩanene, wĩna carbohydrate kana lĩu waũnenga mwĩĩ vinya wĩanĩtye, wĩna protein yĩanĩtye, wĩna mauta meanĩtye, na ila tũsyĩtaa micronutrient, ila syumaa kwĩsĩla syĩndũnĩ ta sukuma, ta matunda syĩanĩtye. Na ĩndĩ etha tũyĩtha tũtonya nenga mwana lĩu wĩna kĩla kĩndũ kyonthe, nĩvo ĩndĩ wĩthĩaa twĩ na thĩna wa kũkwatwa, twana tũkwatawa thĩna ũũ tũwĩtaa malnutrition. Na kamina ũkwata thĩna wa malnutrition, then mwĩĩ wako wĩthĩawa ũte na vinya o na ũmwe wa kũkitana na mowau. Kwoou twĩkũlya kĩla mũndũ aisye kwoo mũsyĩ nĩ kyaũ kĩvo, nũndũ ũkaisya nesa wĩthĩa vo ve ndũlea ndwaĩwa nĩ kĩndũ kya kĩtonya kũnenga Source ya carbohydrate kana lĩu wa kwongela vinya, protein, mũthemba wa mboso kana matumbĩ, matunda methĩawa me kw'o, na mauta methĩawa me kw'o. Nĩ kana ĩndĩ wĩthĩe twana twitũ twaũnenga lĩu ũla wĩanĩte, nĩ kana tũtonye kũkwatwa nĩ kwĩtha mwĩĩ woo ũtonya kwĩana wĩ na vinya na kwĩsiĩĩa kũkwata tũwalu tũũ tũini na kũola twana twitũ tũla tũkwawa nĩ thĩna wa lĩu. Na kĩmwe kĩetae thĩna wa lĩu nĩ syĩthĩo ila syaasyaa syana kwĩ malĩu matatonya ũya. Kĩla ndonya kwaasya nĩ kana vai kana, kana nĩ mũndũ. Na lĩu w'onthe ũla ũtonya kũĩwa nĩ mũndũ mũima, no ũtonya kũĩwa nĩ mũndũ, nĩ kana kaini, mradi nĩkatonya kũmelya. Nũndũ kana kaini kaĩsa ũtanuka. Kwoou as long as nĩ lĩu wĩthĩawa na andũ aima, kana kaĩle kũya. Na tũiw'a syana, tũeke kũthaũkĩsya syana matoke na maluu. Tũnenge syana kĩla kĩndũ kyonthe. Tũnenge mboso, tũnenge nyama, tũnenge na twĩkanga, ti kũtheũkya. Tũmanenge matunda nĩ kana twana twitũ twĩane nesa, wĩthĩe thĩna tũwĩtaa malnutrition nĩwaoleka. Na tũole syana ila syĩkũka nthĩnĩ wa ward sitũ syĩ na thĩna wa malnutrition. Na nũndũ twamina kũola thĩna ũũ, nĩtũkũola syana ila ingĩ twĩthĩawa tũyasya nũndũ wa mawau ala angĩ, nũndũ malnutrition nĩkyo kĩtumi kĩnene kĩtumaa makwata mathĩna angĩ na kana kũvikĩa kwakya thayũ wako. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa mawau kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, mawau ma kĩkonde, asthma, mawau ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na mawau angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, na Kitui Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa Changamwe, Kathonzweni, na Nunguni. Wa katatũ twĩthĩawa Mwingi, Matuu, na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, na Voi. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, na Kamutei. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi Mũlolongo, Kambu, na Mũtomo. Kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0710990088, kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea kwĩthĩwa naitũ na ũthokya ĩngĩ. Tũendeeye ĩmwe nthĩnĩ wa kũendeea kũtanĩa na kwĩyũmbanĩsya kũmumaasya Queen Elizabeth II. Mũsavala ũla wĩkw'ĩte mwĩĩ wa Queen nĩwauma Balmoral kũthi Edinburgh, vala makili ma ene nthĩ maendee na ũnengane ngethi syoo sya mũthya. Mũsyaĩĩsya, tũisyokethya vaa Kenya nĩ kana ĩtina wa Mũsumbĩ William Ruto kwosa ũtongoi mweũ ena mũnini wake Rigathi Gachagua, Akenya nĩmethĩwa na mawoni kĩvathũkany'o ĩũlũ wa kĩla mekwĩkwatya kũthũkũmwa nĩ ũtongoi mweũ ũla wosa mĩio ya ũtongoi ũmũnthĩ. Aya nĩ mawoni ma amwe ma ene nthĩ kuma kauntinĩ ya Makueni. Caleb Kyalwa Mũtũnga nũkũtũelesya. Ĩtina wa Mũsumbĩ William Samoei Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua kũya kĩthitũ kya kũthũkũma nthĩ ya Kenya, Mũsumbĩ nĩwatangaasa syĩndũ kauta ila ũkwamba kwĩanĩsya kwa mĩtũkĩ mbee akĩathana kũolanga vei wa fertilizer ta nzĩa ĩmwe ya kwongelanga ũsyao wa malĩu, ũndũ ũla ũtuma mathooa ma malĩu makĩtheea. Ũneeni wake nĩwaendany'a na watho ũla ũnĩumĩtw'e nĩ silikalĩ mweũ wa kaunti ya Makueni, na vala manathanĩte kũnengane mbeũ kwa aĩmi nĩ kenda kwongelanga ũsyao mbuanĩ ĩno yũkĩte. Nĩ kana kwongelanga ũsyao mbuanĩ ĩno yũkĩte. Ĩndĩ o na wĩ o vo, mwene nthĩ wa vaa Makueni nũkũelesya kũkwatĩanĩa na woni wa Ruto, makĩmũkatha mbau kwa mwolooto ũla wambĩĩsya kwosa. Ĩĩ, nũndũ ũtanu witũ nĩ mbei ya syĩndũ ila syĩ ĩũlũ yambĩĩe ũtheea, nĩ kana ta ithyĩ ene nthĩ ala mavinyĩĩwe me kũũ nthĩ syĩ na ithyĩ nĩtũakwata ũkwati tũtonya ũkwata. Balance makaunzo mo. Nĩngũtũnga mũvea nũndũ wa kwĩthĩa tũnakwatie President Ruto wĩna kyama kya UDA kya Kamii. Ithyĩ tũthũkũmaa wĩa ũsu wa Kamii, na kĩla ndonya ũmũvoya nĩ ithyĩ ana youth kwĩsa ĩthĩa nĩtakwata nesa wĩa wa Kamii nĩtwaũtũmĩa. Na nĩtũtanie twakwata mũsumbĩ na asyoka eka nesa tũtheesya mũtu na fertilizer. Kumana na ũvungũlu wa mawĩa ũla wĩkũmbĩlĩte mũno mũno amũika, Ruto nĩwathana kũkwata mbau viasala ila nini ila amũika mambĩĩasya, ĩndĩ ikaemeewa nũndũ wa kwĩkĩwa mĩtalatala myũmũ. Syĩvo license kauta ila imatũlasya ngoo, amwe ma ene nthĩ ma vaa Makueni makĩtĩkĩlana na ĩtambya yĩĩ na kwenda o ĩngĩ amũika kũmanthĩwa myanya ĩngĩ ya mawĩa. Andũ ala mate na wĩa, nũtanu ta akamanthĩa youth mawĩa, ũkethĩa nithyĩ nĩtwakwatana ilye mana. Mama mboga ndesa sukuma vaa na maluu na manyanya na itũngũũ, na ithyĩ ta akaaji ma Mũkũyũ nĩtũũthĩna mũno, nĩkwĩthĩwa mbesa ila tũkwata nthĩnĩ wa mboka kũũ kwitũ nĩ kũmũ kũi kĩw'ũ. Mboka isu tũkwakwata na thooa wĩ ĩũlũ, ũkesa kwĩthĩa twata tũtiũkwata faida, na kĩla tũũkwata nakyo tũtwaa syana masukulu nĩ kana maende makasome. Kwoou nĩtũkũlasya Ruto amina ĩkalala kĩvĩla, atũlilikane ĩũlũ ila mbesa sya Women Enterprise Fund wĩse kwĩthĩa nĩtwongelangwa na nĩtwanengwa ite na ingĩ. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni, nyie nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga.